Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mazuka banji abale ndi alongo kulikonse kumwe muli ine alhamdulillah ndibwino nditumika Allahu subhanahu wa ta'ala. Takumanaso mutsikula lero lomwe timagawana ma lessons a fiqh. Ndipo ku fiqh tilipa mutu wa alhaibu. Alhaibu kuti monthly period, matenda omwe amawapeza azimayi mulitsikana imwe watansinkhu mpamene amayamba kuona monthly period every month. Ndiye lero tikhala tikuona kumambiro kwa mutu umene uwu, ndiye tikhala tikutsika pang'ono mpaka na mutu umene uzathe. Alhaibu, kodi akamati haibu ndi chani? Maanahu, tanthauzo lake alhaithu fil lughati. Akamati haidh kuchilango cha Arabiki as-sailanu, uku ndiye kuyenda kwa mazi. Yuqalu hadha alwadi idha sala, kuti simalankhulira kuti chigwa chaenda mazi. Idha sala kabuti chazaza ndi mazi. Hadha alwadi, chigwa chazaza ndi mazi. Idha sala, ngati maziwo akuyenda muchigwamo. Mafi shara, ndipo tikapita ku sharia akamati haibu ndi chani? Damun jibillatun, kuti khilqatun wa tabi'atun, kuti awo ndi magazi omwe ali a nature, achikhalidwe, kuti nature ya munthu omwe amakhala akutuluka. Taqtadhihi tibau as-salima, omwe amatuluka potsatira kuti anichi nature yomwe ili yabwinobwino, kuti mzimayi yemwe thupi lake lili labwinobwino, nature yake ili bwinobwino, amatuluka magazi amene wawa. Yakhruju min aqsa rahimul mar'ati ba'da bulughiha ala sabili sihha. Yakhruju, kuti magazi amene wawa amatuluka min aqsa rahimin, kuchoka kuti pamwamba pachanichi pa chiberekero. Almar'a, chiberekero cha mzimayi. Ba'da bulughiha, pambuyo pakutha msinkhu wake. Ala sabili sihha, mu njira ya bwinobwino, kuti njira ya bwinobwino, kuti mzimayiyo ali bwinobwino. Fi awqatin ma'luma, munyengo munthawi zomwe zili zoziwika. Daliluhu, umboni woti mzimayi amapanga masachanichi monthly period. Wa dalilu anna alhaidha yujibu alghusl alquran wa sunna. Umboni okamba kuti ndithu mzimayi yemwe wapanga period, after period iyo zili zokakamizidwa. Yujibu alghusl, zokakamizidwa kuti asambe. Maumboni akuchoka mu Qur'an ndi kuma sunna zolankhula za mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma alqur'anu, kukamba za Qur'an biqaulihi ta'ala, mukulankhula kwa Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti wayas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. سورة البقرة آية 222. ويسألونك عن المحيض, kuti akufusatiwe zokuzana ndi period, monthly period, kuti nthawi imeneyi munthu akwena kutsata malamulo atiwo. Qul huwa adhan, nene kuti zimenezo ndi zoyipa. Fa'tazilu nisaa fil mahid, kuti atalikireni azimayi akakhala ku monthly period. Wala taqrabuhunna,
ndipo musawayandikire popanga nawo ibada ya kupichipinda hatta yatuhuruna mpaka na ataziyelesa. Fa idha tatahharna, ndipo akaziyeletsa kuti akamaliza period yawo ndiye asamba, faatuhunna min haythu amarakumullah, ndipo apitileni azimayiwo min haythu amarakumullah, monga momwe Allah subhanahu wa ta'ala anakulamulirani kuti mini mungapitira azimayiwo. Ku amma sunna kugamba za hadith ma'u antum kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam qawluhu sallallahu alaihi wasallam li Fatima bint Abi Hubaysh radiyallahu anha, mawake antum kwa Allah sallallahu alaihi wasallam kwa Fatima bint Abi Hubaysh, Mungu asangana naye akuni kuti fa idha aqbalatil haidatu, kuti haid mathe period ikakubwerera, fada'i salata, siya kuswali. Sizi kuloledwa kwa nzimayi yemwe ali ku mathe period kuti aziswali. Umboni ndi umene kujaniji ndizoletsedwa kwa nzimayi kuti aswali akaka mathe period. Kuti haid yako ikakubwerera, fada'i salata, siya swala. Wa idha adbarat, ndipo ikapita period hiyo, faghsili anki dam, sambisa magaza kuti samba thupi lako kuti ukhale ndi tahara, usalli, ndipo yamba kuswali. Hadith imeandika mu Bukhari and Muslim. Sinul bulugh, kuti nsinku, kuti munthu watansinku, zaka zoti munthu yoti zimalongesa kuti ababa kwa kuti aniki watansinku, wamuna ndi msikana, mnyamata ndi asikana, kuti amambira zake zitizo. Yaqsudu bil bulughi as-sinnu allati idha balaghaha al-insan. Yaqsud akulunjika aba bulugh kutakwa nsinku, al-bulugh bil bulughi sinni, kutakwa nsinku kwa muntu kuti watansinku, allati umwe idha balaghaha al-insan, kuti ejimeneyo akafika muntu, dhakaran au untha, wamuna kapena zimayi, asbaha ahlan, kuti muntu yo amasanduka sopano kukhala gulu la anthu, litawajjuhi al-khitabi ilayhi, kuti kuzolankhula zimalunjika kwa iyeyo, bitakalifi shar'iyya, kuti malamulo ashari'a omwe Allah subhanahu wa ta'ala anawayika, kuti akafika nsinku menewo eji meneyo amakhala okakamizidwa, kuti kulankhula kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuti zakuti zili faradhi zokamiza kuti azichite, ndiye kuti nsinku menewo akangoti wafikisa ndiye zonse zofunikira niji zomwe zili zokakamizidwa kwa Islamu, munthu amene watha nsinku, nsikana, nyamata, akuone kuti azichite. Min salati, monga swala, kuti nsikana kapena nyamata akangota nsinku swala il farad akuone kuswali. Wa sawmin, kusala mwezi wa Ramadhan. Wa hajjin, ndipo ngalali ndi kuthekera kopita kwa haji akhoza kupita nthawi kuti kokamizidwa kwa iyeyo akangota nsinku. Wa ghayruha, ndi malamulo ena. Imene ndiye lesson yathu ya tsiku la lero. Next lesson tizaona kuti kodi msikana ndi mnyamata zizindikiro zanji zomwe tingaziwire kuti uyuyu watansinku. Ndiye kumeneko azakhala akutifotokozera zimenezo kuti msikana akangona izi ndiye kuti amene watansinku, mnyamata akaona izi ndi izi ndiye kuti ameneyo watansinku. Tikhali mozi insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.